Ini kita bawain aja biar kita mungkin pada tahu juga nih lagu lagu ini lagu Betawi ini. Lagu iya. Cuma jarang orang yang tahu. Tuh kan? Tiupan siapa ini? Tiupan siapa? Abang Jaman. Sedih banget. Ya aduh. Astagfirullah. Aduh. Kenapa ya, Bang? Tambul. Oleh, oleh di kota raja. Oleh, oleh di kota raja. Bolehlah boleh dibawa saja. Ayo Mbok. Ya kalau angin bara, aduh ampun. Buat Pak Jarot. Angin bara, nona memang gelombang bara. Yang mau ngibing, ayo ngibing. Say. Angin bara, gelombang bara. Ya kalau sumur yang mati, sumur mati saya tutupi. Aduh. Jangan sedih, Bang. Ya kalau janganlah pulang, aduh aduh sayang, janganlah pulang, nona memang jalan melarang. Jangan pula memang ada jalan melarang. Abang Kendang, kalau jalan yang mati, jalan mati saya turuti. Dari abangnya Abai. Aduh sayang, dari mananya datang gelinya. Emang si Anya bisa nyawer. Dari mana datang lintang? Dari mana datang lintangnya? Dari mana datangnya lintang? Dari sawah turun ke kali. Ai, dari lamanya, Heh, aduh nya. Dari mana datangnya cinta? Emang, yalel yalel tukang delma. Dari mana datangnya cinta? Iya diemposnya. Pakai segala diempos. Heeh. Tuh Waduh, kan, merah-merah. tambah. Masih tenang nih lagunya masih Ya, bisa jalan. kagaknya? Lagu masih jalan nih Masih ya? lagunya. Jalan. Ini buat kita godain doang buat Iya. siapa ini? Buat nyak. Anja, Nyak Jamila. Dari mana datangnya cinta? Heeh. Dari mana datangnya cintanya? Dari mata turun ke Wah, hati. iya. Eh? Eh. Say. Buatlah apa? Eh? Buat Nyak Jamila, Ibu Mini, Se. Mbak Maya, Jumlah. dan videoin aja Mbak. Berbaju batik. Duh, aduh, aduh. Buat Om Adi, Tukang delma. Om Adi nggak mau joget Om Adi. Sok tukang teyan. Iya, diempos lagi. Buat apa Lah, kita yang nyanyi ya. Kalau tidak baik hatinya. Iya. Ya kalau bila dacin, aduh aduh sayang, ambillah dacin nona memang manimbang padi. Ambil dacin memang menimbang padi. Padi ditimbang, padi ditimbang setengah hati. Ya kalau abang yang miskin, aduh aduh sayang, abang yang miskin nona memang nggak ada yang sudi. Abang miskin memang nggak ada yang sudi. Abang miskin nggak ada yang sudi. Ya, sedih bang, sedih. Ya kalau ada yang sudinya Jamilah. Iya. Ya aduh sayang jiwa manis. Setengah hati. Ayo lo. Bisa nggak? Bisa nggak? Bisa. Ayo tarik. Apaan? Apaan? Jadi Stambul jengki ini. Ya. Lagi. Apa Tarik. Bang? Tarik. Ah, lu dulu. Mau narik, mau nyanyi Omen? Mau nyanyi? Mau nyanyi? Iya. Bang Omen. Di atas pisang, di bawah jantung. Kembanglah jatuh di pelataran. Di atas pisang memang, di atas jantung. Kembanglah jatuh, kembang jatuh di pelataran. Ai, biar dicincang, aduh aduh sayang, biar dicincang saya memang dihukum gantung. Biar dicincang saya dihukum gantung. Biar dicincang dihukum gantung. Ya kalau lah jodoh Mpok Priska. Kenapa Bang? Jiwa manis. Iya Bang. Apa lantaran kita kasih tukang keromong aja. Ayo nyanyi, nyanyi. Tarik lagi aja pantunnya, ayo, ayo. Ini multi talenan dia nih. Multi talenan, talenta Bang. Gimana soalnya ini? Pukul 7, pukul 8. Tarik Bang Omen. Pukul 9 kereta jalan. Pasukan Batik. Saya tunggu sampainya kapan? Saya lah tunggu sampainya kapan? Kalau air mata jatuh di jalan. Lu ngadi-ngadi aja. Mau pantun apaan, Pok? Pantun batik. Duh, nggak apa lagi gua. Yang lu hafal. Ya udah, ini aja. Lintah deh, lintah. Dari mana datangnya lintah? Darilah sawah turun ke kali. Sawah, dari sawah turun ke kali. Tarik gua lanjutin. Dari lama, aduh sayang, dari mana datangnya cinta? Dari mana datangnya cinta? Dari sana, kalau tidak nona, kalau tidak karena Tuhan. Emang gosok gesek tukang teyan. Tidaklah kami sampai kemari. Iya. Kalau tidak karena Tuhan, tidak bintang menyinari. Kalau tidak nona, kalau tidak karena Tuhan, tidaklah bintang menyinari. Kalau tidak karena Tuhan, Tidaklah bintang meninggi hari. Iya itu. Ai, buatlah apa? Aduh sayang, Studio Stambul. Emang kalau lagu lama mah satu lagu bisa setengah jam. Iya.